Ullumikkut ippassaq filmiliunngilagut silarluusa, tassa silarlunngikkaluarpoq anorlerami. Taava qissisimarujoorinnarpugut ippassaq ulloq naallugu. Massakkut aamma ullumikkut siningaatsiarpugut, taava eqqissalluta nammineq ullaakkorsiortuaannaleqqavugut mamarnerugami. Uagut isitsinni nammineq sanallugu maani ullaakkorsiortarpugut. Ullumikkut arfinernut alakkagassarput spillimik museummeq. Pissanganalaarpoq meeraallunilu spillertuulluni takusassat. Filmiliullattaajumaarpugut aqqutaani. Taassumalu iluani filmilioqqusaanngitsoq filmiliorumaarpugut. Takuss. Assorsuaq inukippoq. Sapaatip malunnaasa. Sapaatisiorulortorsuullutik. Takunngarusaarpugut. Kiasa. Ippassaanikkunniusanngooq kuatta ikkunneqarpoq. Guardians of Milaga. Kusanaasa. Takunngarujoorpugut museum. Tyveni kiappoq. Aana oqaluffissoq arlaannik immaqa isissaaq. Illoqarfiup qeqqatigooleriartuaarpoq. Kusanaqaaq maani qeqqa. Asaanermut nappaatillu maanimi. Asaaginnaavisi. Oqaluffissoq. Aamma una. Ungasilleqqilaassavara. Uaa. Kusanaasa. En tout cas, je sais qu'en France, Aana, isigassarput. Oxo. Iseratta billettilertippugut. Aamma una. Okay, guys, welcome to the Oxo Museum, Museum of Video Games. Yeah. Three floors about. Déjalo. Firsikkunnerujoorpugut maamassik. Come on. Angoriassuukkit unammilerpugut. Nalunaq. Ja. Ajo. Aappaluttorpassuarpiuk? Pausi. Aappaluttoorani taappoq. Naajartulerpoq spillikujussaq. 1977. Wow. Aapo. Qanoq 80-ikkut spillerpara. Nå, aliana. Taava imaali. Aatsaat. Nunarsuarput. Ajugaalerpunga. Yes. 80-ikkut naalersoq nuannernersoq spillineq immaqa. Ja. Taava aamma makkuuvoq. Sunarpit? Tiivissortut, soorlu imatut aquttagaavoq illuttut. Una siumut, una sani. Nå. Nalunaasoq. Nå, arsata, asu. Asu, takutiinnarunaraanni. Taamani. Aana. Aha. Aja. 2004. Unalu. Unalu. Wow. Nå, ingerlaqqikkaluarpoq. Nå, tassuunaartarpoq eqqaamannginnakku taakku. Uanni kakkanneruusa, ha? Tassami. Alianai. Aina. Oh my God, man. Ulloq naallugu maanna, unnuk naallugu. Una imaattortussaagaluarpoq. Qanoq, una allaanerulaarpoq. Naamik. Una tukerlugu taava una imaattussaq. Makkuinnaanngitsoq taava. Tulliani uanga. Kakkasiartuaat filmini taajartuaat. Alianaappat, misilaassuit? Aap, taannaqqissaarusu. Aliannaartoqarunarpoq. Ajuna, ajuna, ajuna. Sisunut. Alianaappat. Taanna kærek. Meeraallutik meeraangakkit qeqqanuuginnartarpoq. No. Nikikkumajunnartukasiuk maanngaanniit. Takuss'. Alianai. Oh my God. Skærmi imaanneri uku. Isigiinnarlugu taamaanngikkaluarpoq. Qaa. Nuann'. Nuattannguaq taannaqqammerpoq. Pausitor. Tassa aallartippoq. Ai. Nai. Ha? Una misilinniarpoq. Alianaattorpassuit. Nuann'. Aquussaq eqqumiippaa makkua. Uagut makkuinnaat aquutigisarnikuulluni. Aatsaat. Ammut peqittussaavoq. Illit. Ammut. Una toqqarlunga sukkatsittarama. Nuannaarunarsilaartumik. Qanormaa? Aap. Kaa. Hjemmebane. Ulloriaq. Aana. Ui. Kakkaasa. Tamanna tamarmi inissisimavoq. Alianaannerpaamik takulerpusi nunarsuarmi. Street Fight. Hadouken! Hadouken! Eqqaamanngilaq qanoq aatsaasarneq. Ersernerluusa. Tassa kiinnerluusa tassarnikuulertaa. Imaaliga. Tuummertarallaratta tassa taanna. Alianaajusaasa, ha? Sika. Alianartorpassuussuusoq tassa Sikami. Aallartilaarluni faasseqattaarpugut nuannigaama. Aatsaannguaq kanani tassa aallartippoq. Tre etageaavoq. Tre etage. Silaarutilerpoq, pakalerpoq. Ja. Ja, iserpaatsanerpaat. Oh my God. Silaarput. Alianaappaat. Pinngortitsinikuusut. Creatorikujussuit. Aana asasarput tamatta. Satoshi Tajiri. Pokémon. Najugaaffigigaanga. Una Mario. Uanga Peach. Aa, aajuna. Oh, the GoldenEye. Kaalianaappaa, pingaassaaq. Qafikkigiisa. Kaalianaa. Nalunaarata, nalunaartorpakka. Xbox, oh my God. Game Boy, get that. Naa, alianaak Xbox. Uanga PlayStationikuugama Xboxerpiarnikuugama. Naa. Kakkaas. Namiaas. Aamma alianaattut. Alianaariilippugut. Isak? Tetris. Malinnik una takutitassaq. Jaa. Mali, taamaammat takkattunga meeraallunga unertarnikuuvunga. Ah! Qaassanguvutit. Kamaleqaat. Nå, kukkusajaaq. Ataasiinnarmik aqukkakku kukkullattaavoq. Naa, nalunata imaakkama. Kimmiliutigalunga taava utoqqatsissutissarpassuanillunga. PlayStation. PlayStation 1994. Makkorpassuit. Computersit ingasaasa. Spyro, Wipeout, Crash Bandicoot. Una tassa spillertuaannarnikuuvoq. Takanani taanngua misilittassappara. Asuki eqqaamavara. Uanga kisianni PlayStationimik eqqaamavara. Muna. Una misililaaruk. Alianaappaat. Aatsaat filmiliulerpoq. Angiisa. Yes. Aamma aana alianaat. Call of Duty. Memory cards imaattoraanni, ja, no, no. Massakkut tålmodighedeqanngilanga makkunuussuttoq. Imaluunniit alian. 45 minutes to enjoy. Robben. Making a move towards goal here. Taakku spillimi. Wins the ball back. Oh, look who's won the ball. It's in the back of the net! That's a really clever finish. Too sharp and too bright for the goalie there. They've taken the lead now. It's theirs for the taking. Guitar Hero. Naa, aliana. Soqassagaluarami. Out of all. Out of all. Nuannertarsimaqimma. Ila. Kakkaak. Finish. Spider-Man PS4-miippugut massakkut ilisarnarsiartorsuuvoq. PS Vita. Minecraft. Tre etagiagami. Nå. FIFA nippaaltaqqamani. Alianaappaa. Japanimiut arcade-kut. Naa, naa. Aliikkusaa, Yeah! Pissartaq. Peerputinngooq. Pissartaq. NUK. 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 Bam, bam, bada, sa. Kiisami sulaaraluarpoq. Malinniarsarassuat. Aana sukkatsittaata. Sungaartuussava. Sungaartoq. God. Missile attack. Destroy the target using missiles only. No. Ooh. Illuatungaanukaq immaqa. Aajuna. Aapinga, aapinga, aapinga. Naa. Una Avianamik piukkunnaasaa. Avianamik una piukkunnaasaa. Nuannarippaa. Aliikkutaavoq. Illoqarfiup qeqqaannarsuani. Qanganisat aliikkutaanerupput uatsinnut. Tredje salimi assut nutaat uatsinnoorpallaanngilaq. Qanganisanut alianaavissorpugut. Inuit 15 euro malakammi. Aliikkutaavoq. Aajuna kia. Silatinnguani takornariarfik silatinnguani immitsinnut neriorsornikuugatta aamma. Tapas imaluunniit paella misilissallugit. Massakkut maani misililaalerpugut. Arlaat toqqassaarput. Allakkunani aalleqqigaa. Uanga paasisara, Mona paasisara, se. Paajatunngivippunga maani mamarisannik takuneq. Aajuna nerisassarput Valencian paella. Kujajuku, taavalu Chapu Chaku, taavalu Cod Coquettes. Misilinniarnarlugu taakkutulerpugut. Illiginngisaannarami spanski nerisassai uerisinialeraangat. Misilitassagut. Mamarpasigisoq. Assut una aamma mamarpasigisoq. Una ingerlaannaq nungupparput. Una mama. Saarullik. Coquette. Tuna. Ingasaarunarpoq. Qanoq ippa? Mama ukua. Mama. Itsimi tiimut. Aappaa siullermi misilittaarput tunneq, qanoq ingaavit? Tii, imma tamarmik tii, mamangaarmat. Illimmi? Uanga, aamma, tamarmik tii, ingasaarunarpoq. Imma ullumi alla taakkuinnaanni neriartorlugu misilissavarput. Massakkut paellarteqqalerami taanna pissanganalaarpoq. Alla aamma mamarpaserullugu. Wow. Paella. Unarulerpunga. Unarulerpoq sissuussuuvoq. Misililerpaa filmiliorneq. Kyllingitaqarpoq. Artichoke. Green beans. Tomatit. Ukua kyllingiupput? Ja, kyllingitaqarpoq. Artichoke. Mamarulerpoq aamma taakku. Filmili. Aamma oilila. Nuunnarpasigisaq. Ajunngilaq. Aa, mamassusaa maluappian. Tapassitaa uanga mamarinerugatta. Ukua ajunngillat kisianni. Ajunngillat. Kisianni tapassitaa nerisagut aatsaannguaq ingasaarulorooq. Immaqa aqagu taakkutoriassaaq taakkuinnaavimmi tapassakujussuuvoq. Paella. Immaqa taratsilaarnerulaarpoq. Kisianni narrunanngillat kisianni soorlu tapas ajunaarpoq. Isikkuatigut soorlu allaat krydderiaqarulortut. Kisianni taamaannginnami ila. Qaaliu. Sumi immaqa kinguleraartarniarpugut. Mojito. Mojito. Igen English pubimi mamarnermut mojito taava. Taanna toriartulassuuvoq kingulera. Pujortarniutigiinnarlugu, feriami pujortartartugut. Uff, issattajoq. Qujan. Qujan. Takuss. Takuss. Kinguleraartartarfipput. Mojito. Isikkivissuaq. Angerlarusaaq. Pulaaluun. Ja. Nuan. Kinama paarnaarput. Ajaana, isiginnaartaramitigut. Ajaana, bye bye. Bye bye. Aana hotelerput. Taannarunaartoq. Neriniartarfiit qanittuaraat. Soho. Malakan Soho. Qanaana takutila. Qanaana nuannarasaat. Ulloq qanoq ippa? Ajo, eqqissisimaarulooriarluni. Inerput. Elevatorip nillulaarpoq. Sapa. Portunermullu. Qujan isiginnaarassi. Takuss.